Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef lweqt-nni asmi akken heddren lewḥuc. Ad wen-d-nawi yiwet n teqsiṭ amek i d-teḍra. Ihi akka, nnan-ak yiwen ubrid, yiwet n lɣaba, donc la circonscription n lɣaba-nni, nnan-ak yefreɣ yiwen le poste. Le poste n uwtul ixuṣ, ulac wa t-iṭṭfen. Bon, rjan, rjan, bɛaḍ ad d-iqeddem iman-is d awtul, ad yeṭṭef le poste-nni, ulac wi d-iqeddmen. Taggara, yewweḍ lexbar ar yiwen n wursu, un ours, yella netta au chômage i teswiɛt-nni. Donc, mi yewweḍ au chômage, iwala ad yeqqim kan akka tura, ur yesɛi ara le poste bac ad yexdem, axir ad iruḥ ad yessiyi, pourquoi pas, ad yeṭṭef amkan n uwtul. Dɣa iruḥ, iqeddem iman-is, yewwi lekwaɣeḍ akkit, régularisé-as akkit lekwaɣeḍ-is, ṭṭfen-t d awtul, ad yexdem d awtul. Iruḥ a sidi, ixeddem la fonction n uwtul di lɣaba. D acu kan, yiwen ubrid, akken iruḥ lḥal ar zdat, idécouvri-d belli yella yiwen n uwtul yeṭṭef amkan n wursu. Neɣ l'ours, awtul yeṭṭef amkan n wursu. Alors que d netta normalement ara yuɣalen d ursu deg umkan-is, donc ilaq awtul-nni ad t-rren d awtul, netta ad t-rren d ursu. Dɣa encouragen-t kra, nnan-as ccetki, balak ad uqmen, balak ad k-rren ɣer umkan-ik d ursu, imi ad k-rren. Iccetka, donc, ar l'administration générale, umbeɛd xedmen-d yiwet tesqamut, tasqamut n les tigres, neɣ un tigre, qqaren-as Axil, waqila, bac ad walin d acu d temsalt. Dɣa nutni convoquin-d awtul-nni, u convoquin-d ursu-nni. Imi d-ruḥen, awtul-nni iqeddem-d lekwaɣeḍ-is, ufan belli lekwaɣeḍ-is dayen régularisé-ten, yeṭṭef amkan n wursu, donc lekwaɣeḍ-is ṣeḥḥan d ursu. Ma d netta, imi iqeddem lekwaɣeḍ-is, ufan lekwaɣeḍ-is, xas akken d ursu, meɛna lekwaɣeḍ-is yers d awtul. Donc, tasqamut-nni, l'administration générale i ixedmen les tigres, donc, nnan-as, anǧ kan lḥala akka tella, puisque tiwraqin-nsen nta ṣeḥḥant, kul yiwen iṣeḥḥa, kul yiwen ad yeqqim deg umkan-is. Donc, imi d-yeffeɣ akkenni la décision akkenni, umbeɛd ursu-nni ur cetki ara, yezmer ad yexdem un appel ar yiwet tesqamut nniḍen. Donc, ur yuqim ara, ur yexdim ara l'appel. Mbeɛd nnan-as kra n leḥbab-is, nnan-as: "Acuɣef ur texdimeḍ ara, tcetkiḍ ar d asawen, ad terẓeḍ ccreɛ d asawen?" Yenna-yas: "D acu i tebɣam ad cetkiɣ? Ad cetkiɣ ar tesqamut n yizmawen?" Yenna-yas: "Mais le problème, tasqamut-nni, wid yellan deg-s d iɣyal merra. Ur sɛan lekwaɣeḍ i d-iwekkden belli d izmawen." Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna.